Pernah lihat jalan di aspal pakai tangan dan hasilnya lebih mulus dari wajah habis skincarean? Ini dia handling teknik pengaspalan manual yang masih dipakai di Jerman. Hasilnya, presisi, padat, dan super halus karena semuanya dikontrol langsung sama tangan-tangan terampil. Pengaspalan ini cocok buat area sempit kayak trotoar dan jalur sepeda. Meski tanpa mesin, hasilnya presisi banget, halus, padat, dan tahan lama karena pekerjanya bisa atur ketebalan dan perataan dengan detail luar biasa. Teknik ini bukti kalau keahlian manusia tetap penting di era mesin. Tapi ingat ya, jangan coba-coba. Ini dilakukan oleh seorang ahli. Kalau bukan ahli ngaspal, pakai tangan sendiri, panasnya bisa bikin kulitmu meleleh. Kasih like dong buat pekerja ini.